Hello, good morning everyone. Have a blessed Sunday. Aji bi moi mohan la church laga bahar te same jaga te moi khara kurina ase de. Aji bi moi apni khan laga osor te Isor laga kotha khata ba share kuribo mon jai. Aro aji moi kobole laga tu hoile, juntu mota tai chuli lamba ba pali na ase tai nimite hobo. Juntu maiki tai chuli khata ba kati na ase tai nimite hobo de. Mohan la body te kiman parts ase, Isor ba mohan ke bless kuri dise de, tai laga icha te rakho nimite. Hoile bi dunia manu khan mohan tu hoile Isor laga icha te nohoi, mohan niju laga icha te mohan use kurina jai. Etu karne Isor khushi napa laga kuntu words te koina ase, kuntu Bible verses te koina ase, moi etu apni khan ke share kuribo mon jai. Ketia mohan First Corinthians chapter 11 verse 14 to 15 te sai ja time te Isor ba ena koina ase. Verse 14 te sabi bhal ba, mota khan ba sabi de. Yate koina ase ki, apni chuli lamba rakha tu hoile apni soram nohoi. Aro etu soram ase koi kena apni najane, ena koi ase. Etu sabi, Isor ba etu deep roots, Isor ba soram koa la koi ase to. Chuli lamba rakha ke soram nohoi ena koi ase. Matlab Isor tu etu mohan chuli lamba rakha ke khushi napa la koi ase to. Etu janibo lage. Verse 15 te maiki khan sabi to. Tate koina ase. Apni chuli lamba rakha tu hoile, chuli lamba thaka tu hoile, apni nimite etu tu ekta proud feel nohoi, ekta khushi ekta nohoi, ena koise. Aro etu chuli lamba bless kura tu hoile, apni laga matha ke cover kuri nimite apni ke bless kura laga ase, ena koise. Matlab Isor ba tu apni chuli khata ba kati na rakhi dibole tu mon nai to, etu ke khushi napai to. Apni lamba rakhi na Isor laga icha te ena use kuri nimite tai khushi ekta ase to, etu karne koa laga ase. Etu ba yate apni chuli lamba rakha manu ba bi sai thakibo pare. Chuli khata rakha manu ba, kati na rakha manu ba bi sai thakibo pare. Hoile bi moi aji apni ke kobole mon hoa tu moi apni ke against kura nohoi de. Apni kinaka rakhi ase, etu apni laga icha te rakhise. Hoile bi apni la icha te rakha tu Isor tu etu ke khushi napai, moi etu hi koa laga ase. Etu karne aji apni etu Isor laga words ba ki koi ase etu hunibo pare kena apni laga life te apni etu tu touch kurise koile tu etu tu apni nimite ekta blessed ekta hobo, ekta bless, apni la life te ekta notun jivan ekta bless ekta pa hobo de. Etu karne kiman jun ba etu Isor la kotha hunibo parise, Isor ba mohan sob ke bless kuri dibo. Bye.